E ʻere ānei mea nehenehe ʻia ora anaʻe hōʻē nūnaʻa, ʻia hoʻi faʻahou mai teie nei teʻoteʻoraʻa? E ʻere ānei mea nehenehe ʻia hōʻē anaʻe te mau ʻaivānaʻa ʻo tei rohi i niʻa i teie nei pū marae, 30 matahiti mai ā? E ʻere ānei mea nehenehe ʻia hōʻē anaʻe te hui mana nō te faʻahoʻi faʻahouraʻa mai te parau o teie nei pū? E ʻere ānei mea nehenehe ʻia māʻiti ʻāmui te taʻatoʻaraʻa o te ao nei i te fenua Poronia, ʻia tāpaʻohia tō tātou pū marae ʻo Taputapuātea nei, mai te mouʻa niʻa e tae roa i te ava? E te nūnaʻa atoʻa e ʻauaha ra iāna. ʻO te ʻāmaʻa ʻohipa a te hau ʻāmui e pāruru nei te hiroʻa tumu. E ʻere ānei mea nehenehe ʻia hiʻohia hōʻē tauatini matahiti muri atu ia tātou, mua atu ia tātou? E ʻua ō teie ʻāʻamu i roto i te ʻāʻamu o te ao nei. E ʻere ānei mea nehenehe ʻia teʻoteʻo faʻahou mai te hui tupuna? Terā e ʻauaha ra ia tātou. I roto i te ao, ʻaita tātou e ʻite ra. E ʻere ānei mea nehenehe ʻia teʻoteʻo faʻahou te piahi o te mau fare haʻapiʻiraʻa nō Raromataʻi taʻatoʻa, ʻia haʻapiʻi faʻahou te ʻāʻamu o teie nei pū marae? ʻOia ei tāipe nō te toto, nō te tiʻaraʻa, nō te hiroʻa, nō te ʻori, nō te paripari o tō rātou iho fenua. Ei hiʻoraʻa, e hōʻē anaʻe nūnaʻa tātou. Te ʻohipa i tupu i roto i te roaraʻa ʻua hau 10 matahiti i teie nei. Te ʻohipa i tupu, e te hiʻoraʻa ʻāmui o te tāpeʻa māitehia ai, ʻaita e taʻa-ʻē-raʻa i roto i te mau faʻatereraʻa, māuruuru maitaʻi te hui mana. Te tāmau-noa-raʻa ia i te tāpeʻa i teie nei hiʻoraʻa. Nō te maitaʻi o tō tātou nei nūnaʻa, māuruuru maitaʻi te hui mana taʻatoʻa. Te hui mana i roto i te mau ʻoire, te hui mana faʻatereraʻa o tō tātou fenua, e tae noa atu i terā hui mana niʻa atu ā. ʻO tei ʻāmui tōna reo e te hui mana atoʻa o te ao nei i te 9 nō Tiurai. Tātou i tae. E te nūnaʻa i muri mai tātou ʻo tei tae atoʻa nā roto i tō tātou nei tariʻa, e tō tātou nei puʻe mata. ʻUa fāriʻihia tātou i roto i te ʻāʻamu o te ao nei. Mea nehenehe, mea nehenehe. Mea teʻoteʻo nō tō tātou nei hui tupuna. Te ʻoaʻoa ra. Mea nehenehe atu ā ia nō teie nūnaʻa. Tē hoʻi faʻahou mai ra i niʻa i teie nei pū marae. ʻIa tupu faʻahou mai te tura. ʻIa tupu faʻahou mai te teʻoteʻoraʻa. Nō te fāriʻiraʻa ia i te toeʻa o te nūnaʻa i roto i te porotoru. E ʻaore rā i rāpae au atu i te porotoru nō Oteania. Te porotoru māʻohi. Te ao nō Oteania. Terā te tahi manaʻo mātāmua noa, ʻaita te manaʻo e faʻaroaroa roa. ʻUa pariparihia tō tātou nei parau e tō tātou nei peretiteni hanahana ʻo Tony Hiro. Te manaʻo rahi i roto iāʻu nei, peretiteni nō te tāʻatiraʻa nā Pāpaʻi Vaʻu. Te tūraʻiraʻa ia i te parau nō te pārururaʻa i teie nei pū marae, inaha, e tuhaʻa mātāmua noa teie tei ravehia. ʻIa hoʻi faʻahou mai te hōʻēraʻa i ʻō nei. Tītauhia rā e tūraʻi i teie nei hiʻoraʻa ʻati aʻe te Oteania. ʻIa hoʻi mai tō Vaihī, ʻia hoʻi mai tō Aotearoa, ʻia hoʻi atoʻa mai tō Rapa Nui. ʻIa hoʻi atoʻa mai tō Rarotoʻa, tō Rotuma, tō te mau ao Pōrīnetia atoʻa i Oteania nei. Terā te manaʻo rahi. ʻOaʻoa rā, atoʻa e hiʻohia ra ʻua hoʻi mai te parau nō Toʻauri e ʻo Toʻatea. Parau faufaʻa roa nō te vāhi. Tei niʻa tātou i te tahi vāhi moʻa. ʻAita te ʻārepurepu o te ao, o teie nei anotau e tiʻa i niʻa i teie nei vāhi. Te mea e tāʻu e ʻite ra, mea nehenehe tō tātou tiʻaraʻa i teie nei mahana, mea ruperupe. E ʻua ʻī te ʻāʻau i te ʻoaʻoa, e ʻua tupu taua ʻohipa ra, mai te hōʻē temeio. ʻUa tāpaʻohia tātou teie nei pū marae, e tātou i roto i teie nei pū marae, i roto i te ʻāʻamu o te ao nei. ʻAita faʻahou tō tātou parau e mōrohi faʻahou. Mai terā tauatini matahiti i tae mai i teie nei. E muri atu ai tātou, ʻaita faʻahou tātou e moʻe faʻahouhia. Māuruuru te tumu nui, māuruuru te mau hau atoʻa nō te ao nei, māuruuru i te hau, te fāriʻi, i amo ia tātou, māuruuru i te hau fenua, māuruuru i te mau ʻoire tāvana, māuruuru i te mau ʻorometua, māuruuru i te mau matahiapo, ʻo tāʻu hinaʻaro ra e poupou maitaʻi, ʻa poupou maitaʻi. ʻO rātou te mau tiʻa hopeʻa roa nō te parau tahito o teie nei vāhi. Terā, e ʻere ānei mea nehenehe, terā te uiraʻa, māuruuru te faʻaroʻoraʻa mai, ʻia ora na.